тапқыны кешегідей, үнімен сәні жарасын тапқан ән әлемінің аққу ұғызы еліне еркелеп, кең даласының төсінде ән салып тұрғандай, өмірден өтсе де көңілден кетпеген Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, жезтаң даяншы Мәдина Иралиева шырқаған ерімді әндердің өнеріміздегі орны ерекше. Білім және мәдениет телеарнасынан 28-ші қараша сенбі күні көрсетілетін «Сағындырдың сыр қызы» атты Мәдина Ералиеваны еске алу кеші сіздердің назарларыңызда, құрметті көрермен.